Төрөбүт төрүт тыл, сөрүүн сүүгей курдук, сүрәгы быыры сөрүү кетер. Убаға сотон уутун курдук, улахан куяаска, утағы ханнарар. Төрөбүт сахатын тылын сайыннарыга, чинчииге олуғын анабыт, саха алфавитын төрүттәбит. Бастыкы лингвист Семен Андреевич Новгородов төрөбүт күнүгер, олунью уонүхүс күнүгер, төрөбүт тыл сурук бешик күнү белединер. Бу жахал Саха Республикатын бастыкы президине Михаил Ефимович Николаев ыягынан тыгынча 996 сыллааққа олуқтың бұда.